Late nambat 139, tang 1 pan tang 24. A thulu: Pasian in na khempeuh thei a, mun khempeuh ah om. Topa aw, nangmah in kei nong entel a, nong thei khin hi. Nangmah in ka heksukna, ka hektohna khempeuh na thei hi. Nangmah in ka ngaihsutnate gamlapi pek panin na thei hi. Nangmah in ka sep laitak ahi a, ka khawl laitak ahi zongin nong mu a, ka gamtatnate khempeuh na thei hi. Topa aw, kam khat bek nangawn ka paukhiat ma-in nangmah in ka gen ding teng a vekpi-in na thei khin hi. Nangmah in ka nung le ka mai-ah nong dal a, na thahatna tawh kei nong hu hi. Tua bangin kei nong theihna pen kei adingin lamdang lua mahmah a, thuthuk lua ahih manin kei theihtel zawh ding hi lo hi. Nangmah a pelh dingin koi-ah pai ding a, nangmah a omna panin koi-ah taikhia ding ka hi hiam? Vantungah kahto leng tua lai-ah nang na om a, leinuai misite gamah lupna bawl taleng zong tua lai-ah nang na om veve ding hi. Leimong pekah lengin tuipi mong pekah om taleng zong, tua lai nangawnah nangma khut in kei hong paipih in, na khut taklamin kei hong len ding hi. Khuamial in kei hong tuamcip henla, ka kima khuavak omte khuamial suak hen ci taleng zong, tua nangawnah nangma ading khuamial pen mial lo a, zan khuamial pen sun nitang tawh kibang hi. Bang hang hiam cihleh nang adingin khuamial pen khuavak mah bang lel hi. Bang hang hiam cihleh ka pumpi na khempeuh na piangsak a, ka nu gil sungah kei nong khuituah hi. Kihtak dingin a kilawm na hih manin nang ka hong phat hi. Na nasepnate lamdang mahmah hi. Nang in kei nong lim theih mahmah hi. A thukna mun simthamah kei hong kikhuituah in hong kibawl laitakin ka guh ka tang na mai-ah kiliah lo hi. A kipiangsak nai lo keima pumpi nate na mit in a mu hi. Ka pumpi nate khat beek a om ma, ka ni zah ding a kiciangtan laitakin tuate khempeuh na laibu sungah kigelh khin hi. Pasian aw, na ngaihsutnate kei adingin manpha mahmah a, tuate khempeuh a vekpi-in zai mahmah hi. Tuate a malsim leng sehnel sangin tamzaw hi. Ka khanlawh ciangin nang tawh ka omkhawm lai hi. Pasian aw, nangmah in migilote that inla, mi that theite kei kiang panin paikhiasak in. Bang hang hiam cihleh amaute in nang hong dem uh a, ngimna hoih lo tawh nang hong pang uh hi. Topa aw, nang hong mudah mite ken mudah hi lo ka hi hiam? Nang langah hong pangte ken kih hi lo ka hi hiam? Amaute muhdah cihtakin ka mudah a, amaute ka galin ka seh hi. Pasian aw, kei hong entel inla ka lungsim hong thei in. Kei hong sit inla ka ngaihsutnate hong thei in. Kei sungah siattheihna a om kha hiam hong en inla, tawntung lampi ah kei hong kha in.